Abüdongba Jisu Khrista amüi achomangnü thalinü ihsa apüm abi mübünung tsü amüsa nyümong arangcheh müwajüko. Ihsa lümdrümba Abüdongba Tsingrangba khyang anengse jünung khütang atsada. Yudsirü atsati, mütüm khütoi la Abüdongba yu nyichonung shulüm dangkhidangnang yingyaro. Hiba amüsaba kula roko Abüdongba jingte longlüm khüdi dangkhidangnang abi chahnü amüwanung khenyese roko nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore. Abüdongba Tsingrangba-nü hiba nyümong khu nührü apüm müwajünunge. Bekhyah khikya ihsa lümdrümba Abüdongba Jisu Khrista nengla abi yu khüdu changdanung ako hütsülanü abi chahnü amüwanung amüla ngunung nührü dangkhidangnang thraze tsatale ko yudsirüti apüm yang hiba yuse arangcheh hi müchire. Ihsa apüm nengla ihnü dangkhidangnang konü Tsingrangba yu khüdu changda dikehnung. O amichahba ihrü khümje jübong akohrü kang Tsingrang, nü yu arangcheh limih shutsanü changdanung khüdubinü amükohnung, hütsüeko amünü amüsa jürong ako nünü ihrü nyüba müipi lasih king khangdu jang, nü chahnü roba nü yuse arangcheh hila nü chah yudsirüti yang seyo jüde arüh lasih king nünü khangdu jücho khu ihrü apümnü nü chahnü amüwanung ngunung nünü trong rüku langnangba sure tase chingcho dangkhidangnangre nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ihsa te Tsingrangba yu khüdu changdanung shulüm jingjükeh azengtacho khüdu throcheh lile, hütsüeko ihsa apüm nengla ihnü hiroh-i khire. Akhudiba Samuel akhi 1 arüh 11 lanü dikeh khinung, 1 Samuel chapter 1, beginning from verse 11. Ananü Abüdongba te yuchüm yocho, akohba Abüdongba, ihnü dikehla te chah thing, ih chongcha thing ko ih lümcheng, ih tenmücha, nünü ih khyang azarü khüdu jükhang, ihnü abi akang ayung nü khyang khakhuchehjünung ko khodesü akuwa mühejünung yuchümre. Ananü Abüdongba te hütsüta anyüh dangkhidangnangcho ko Eli-nü abükyü beküp thingyacho. Abükyünü sü mütsaba dangkhidangnangcho, abeküp lalüpcho ta yuva müchürocho. Achotsü Eli-nü abükyü tsü müchacho thsaepü lüm abükyü te yocho, khütoi nyüh müchalinung. Hita dung ko mütsakang ta abükyünü lalingcho. Ih mümücha, ih Abüdongba, ih yongkha müyong, ih longrise dangkhidangnangre ko Abüdongba te ih chongcha thochacha ngusohre. Abüdongba yu arangcheh yuchirüti abinü alaa müwajüng. Ade, khai Bible khiko hi Tsingrangbarü thsayahiya nguchi. Ihsa apümnü amüwanung la liwünyüre, ihsa apümnü chokehchola tsürü phamüling mükhenyüre, ako hütsüri nengdang ihsanü Abüdongba te dangkhidangnangcho khunü hiri tsürü phamüling apüm lanü khümcho yoba jüre. Abüdongba te kihchicho khunü ihsa Abüdongba-nü langnüre ko müwajüre kutsap yoba jüre. Abüdongba te yocho khunü ihsa atsa arüh alongdi müliba alongri suro apüm lanü kohcheh rore hi ihsa tsü chonü mah ta Abüdongba Tsingrangba achomang nüpü ihsanü lede nyicheh lile. Hütsüeko hila chenge Tsingrangba yu khüdu, akhudiba Samuel akhi 1 hilanü throchehba ihnü yunü khüdu dangkhidangnang tase. Dangkhidangnang tase hi nengdang changdanyüre. Abüdongba Tsingrangba te chotanungba atsauba lang khüdu lile ako hütsü apa mah dangkhidangnang. Khode dangkhidangnang ko yorünang ledenü lang asang müya lile dangkhidangnang. Abüdongba te ihsanü züdenü dangkhidangnang te bekhyah bekhyah la Abüdongba-nü he nü dangkhidangnang ihnü lalingjüre ako yore. Adesü bekhyah khürü lala Abüdongba-nü to ako yore bekhyah khürü lala. Adesü bekhyah khürü lala Abüdongba-nü yaling. Nünü dangkhidangnang ko tange yaling. Khüliba du lalingjünung ko yore. Adesü bekhyah khürü lala nünü hi chingcho mah pala ya hiba khyang o ko alternate khüdu. alalingba jüre. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa te dangkhidangnang lalingnungba tsü dangkhidangnang apüm tsü khyüchonung e mah, apüm tsü mükhyüchonung e mah, apüm tsü ihsanü chingba hütsü mah ba apa du ngure hütsü mah, ta ihsa parünü lasih king yonglangnü tu thongchehko Abüdongba te yujeba la kihchiro hütsü aichi ngure hütsü dangkhidangnang tase ba tsü ihsanü nyicho müwüde akhudiba yu pote khüdu hila ihsa apüm te lümkeh yanung shulüm changdare. Ahi shangla ihsanü khode thingwürünang azikehrü ko bebürüti dunü ta mübü mübü mahkhanglang Abüdongba Tsingrangba te ihsa amünyirü nengdang chota jücho. Ihnü lango nguchime thsame khanglang ihnü bebürü yang wükonü sanza mahkhanglang amübü lango khüdu hi wüko jünung ako abinü hütsü müpseh ta mübü mübü I nengdang kihchi jünung. Azikehrütinü Abüdongba Tsingrangba te dangkhidangnangnü nguchi nguyang apüm chingchonung ako yutsirü mahkhang müyurüti apüm te hütsü sopo müthehjünung ako hütsüta nguchinung. Ahi shangla la bebürü ko azikehrü dunü Abüdongba te chota chehcho mah chünye nü ko I kyo amünyirü khüdu nü direct müchong khüdi Tsingrangba te müchota chehcho. Atranung abi te chotanung tsü Abüdongba te direct chota khanglang ihsa sünung e ako abinü khingchinung e ko hütsüba anyicheh la nguchinü rocho mübü rocho ako Abüdongba-nü laling rochoba ihsa apümnü müdhe lile. Azikehrütinü bebürütinü khode dangkhidangnang ro hütsütade arühnü lasih king asobanü yujebanü arüh dangkhidangnang Abüdongba te kihchicho tsü Abüdongba-nü arühnü dangkhidangnang ying lalingchoe. Mahkhang arühnü tu kihchicho hütsü jüchoe ko ihsanü müdhe lile. Chünye ihnü nü konü ihsa apümnü dangkhidangnang nyesü lalingjü mülalingjünü ang, tikeh mütikehnü ang ko ihsanü lümtha mah mahkhang tato nyenye berü akhanglang tu lalingjünungrü yoe khanglang. Hütsünü Mark-nü thrachola nührünü tu nengdang kihchinang atüzü tu nengdang dangkhidangnangnang nguko ngujongko ako anengse jüjong ako Mark-nü yo lile. Abraham ko Sara nyünü tsuzarü Isak mümüwajüdenü khode Abüdongba Tsingrangba-nü nü je khyang tsuzarü müwajünung ko ko nyingchocho hütsütade tsuzarü nengdang anengse jübecho kyo ihsa adrongnü müsi mümülarü anengse jüjong müberü hütsünü dangkhidangnang mülalingnung tsü mahkhang khai tu rochinung tsü adrongbi mütore amüi sanü tsüti. Ije dangkhidangnang lalingnung mülalingnung tsü aparünü hijürü mahrü tsü ije bünyi dunü hirü thsachonü ihsa parünü khakhuchü chonü khyüro mükhüro ihsa apümnü hütsü lümkeh Khrista te chotanung atsata ko atsalang. Abüdongba Tsingrangba-nü abi te kihchide yujeba lasih king yonglangnü kihchiba yujeba lasih king yonglangnü nüshiki shoba hi khütang tsatare. Akhi amüdherünü dangkhidangnangba nengdang changta yode dangkhidangnang hi tsü ayeba amungsing kyole ako yore. Khüiba ayeba amungsing aeroplane liro abi khode dikehnü abi ye tsiro ye ningwümla ye tsiyadashi abi mülongchonung müshochonung tsi du tsinung. Khütanang khüdu ningwümla pilot amünyarütinü zasohchoe langla abi hütsüla longchodunung. Ta abi tsiyadashi tsüla khüde wünung tuji müthümdashi ko yonung. Mahkhanglang abi nü thingkeh müchidashi tsüla ye tu ye tsinung. Akala ningwümla khodesü müzare. Hütsü kyo dangkhidangnangba tsü nünü kyoyadashi nü akang nührü kukhi nührü mülung tsü tase ze lüpchola tsiphu tsi du tsinung ta khode nü dangkhidangnang zarünang hütsütade ihsa amüko nguberü. Hütsünü langnürü Mosa-nü abi mono te Israelrüti jowü anga khyangla khata yade azonglang khüdupü abinü abi kheh thimüsu Abüdongba te dangkhidangnang yingyacho. Khode Mosa kheh thimüsucho hütsütade Israelrütinü akoh ngunü khata wücho. Khode Mosa akheh kyapü Chürocho, akheh tsü adela alongdi müli, kya akheh ko chürocho. Hütsütade Israelrüti khanglang shelicho. Hütsüeko, abi trotarütinü, abi kheh la müre jükonü. Dangkhidangnangnü Abüdongba te züde yachoba yukheh lede ihsanü yuchire. Nü dangkhidangnang müzako tsidu tsikhanglang nührü kukhi, nüni, nünitpü, nührü tsurü, nührü turü tsü tsü tsidu tsinung, nührü mülung tsü tsü du tsinung. Tange khode nü dangkhidangnang tsü zarünang hütsütade nührü kukhi, nguchiti, nü akang lümchongnü thingkehti, müchi mücham kang pehnung, parü müipo pehnung, dangkhidangnang tsü hütsü. Ihsa apümnü müdhe lile. Abüdongba te adela nü mülingnü direct dangkhidangnangnungba tsatsa atsa hiba shangla ropeko nü nengdang hütsü amüwanung. Ahi shangla süla bebürü azikehrü tunü mahla alang mülicho ije bekhyah la la ije bünyenü dangkhidangnang ije bünyenü kihchinung kang berü tsü amüwanung tsü tirako. Amüi sanü tsüti ihsa apümnü Abüdongba te chotanungba la mümüthonung dangkhidangnang kihchi tu tsata liro müngudashi dangkhidangnang yonungba ihsa apümnü hiba yunü dangkhidangnang tase hilanü nyichonung mükapnung. Ihsanü Bible la la apüm mühle tange ahi azengtacho shang ko asi azengtacho shang anyüh kang tsimüya 400 years silent period ako sü tsire, mahkhang khürünü dark period ako sü tsire, kang tsimüya nü ying khüdi. Ahi azengtacho shangla lirü, bebürü azikehrü apüm sükhang beko, arüh akang müli. Asi azengtacho Abüdongba Jisu Khrista suronung bekhyah müchie, nü ying liba bekhyah, Jihudarü jümü yukheh khüdula yochoba ihsa adrongnü yuchi lile. Ihnü thalinü hiba yukheh lümchehnung shulüm hiba Jihudarü yukheh la yo lichoba Israelrüti jümü yukheh la thra lichoba ihnü bekhyah akhikya kyo changdanyüre. Nü ying khüdi yocho kyonü khüdubinü azikehrü nguchi, bebürü nguchi, mükapnü nguchirobati apüm adela alitsang kang beko. Alongdi müli hiba silent period khüdula Khrista müsuroba bekhyah la yutsirü nyüh khüdu lichoe ko arüh yukheh la ihsa apümnü yuchi lile. Abi neng Honi. Hiba Honi hi Abüdongba Tsingrangba chah yutsirü, abi azikehrü sü mah, abi bebürü sü mah, abi missionary sü mah, evangelist sü mah, ta Abüdongba Tsingrangba chah yutsirü, dangkhidangnang la tase zerü ako yo lile, arüh yukheh la, dangkhidangnang la tase zerü akang khüdu, bekhyah apüm la, Abüdongba Tsingrangba te abinü dangkhidangnang, yuchüm atsa kyo liba nyitsarü, Jerusalem te milang lichoe, ako yukheh tsünü khütang tsitsa yo lile. Khode dirü Israelrütinü, anü ying bekhyah, alang müliba bekhyah rochehcho, hütsütade wüko abi te yoli. Abüdongba Tsingrangba te dangkhidangnang soli ko source, aikya khüdu arüh nengdang. Tsingrangba te chota sohnungba tsü, nyüh khüdu hiba turü Honi, abi te du chota lichoe. Hütsü bekhyah, kang tsimüya bekhyah la, Israel limih la, yangkong amüla rochoe, yukhehnü yoba tsü, limih la tsing müro becho, yangkong amüla rocho, alang mühle arüh akang linungba, hütsütade Israelrütinü, arüh, langnürü Honi yang wüko, abi bebürü mah, abi azikehrü mah tange, hila, langnürü Honi, ihsa lila, tsing müro, yangkong tirü ko, hütsüeko, nüla, Abüdongba Tsingrangba te kihchichang, dangkhidangnangjang, ako yocho, hütsüeko, Honinü he konü, abinü, ja khüdu, feet thüro, feet thüro ko yode ihi feet müngai, hila, feet khüdu alakehnung, hitoi shi thsanung, ja feet thüro hiro konü arüh adrong mükang müla nyitsarü hajar hütsütoinü thingyade lipi lila palu lila abinü ja feet thüro tsünü abi mükangnü thresacho. Abi mükangnü abinü thresaba khanglang circle abinü mükang müla thresaku akonüla abinü hütsüla yaba khanglang dangkhidangnang dikehchoba ihsanü Israelrü jümü yukheh la, sürünü khipako nührünü müdhe lile. Hütsüba, abinü mükangnü thredichola, circle pohki abinü yaba khanglang, Abüdongba Tsingrangba te, Abraham Tsingrang, Jakob Tsingrang, Isak Tsingrang, ihnü nüte kihchire, Khüta khüta nge hiba pati mükangsa liba hilanü yako ihnü kihchide, nünü mülalingjü tashi ih hilanü mütsinung e. Hütsüeko Abraham, Jakob, Isak Tsingrang, nünü ihrü limih la tsing rosohng. Hito yangkong tsing müro, yangse hose sükhang rübai, alongdi mühle tsing rosohng. Ako khode hila turü Abüdongba chah yudsirü dangkhidangnang la tase aze nyitsarü honinü khode dangkhidangnang müsucho hütsütade Abüdongba Tsingrangba-nü ninglangnü yingki yingthsa roh-i tsing tsü sa sa jürosohcho. Ako khode tsing tsü sa sa jürosohcho, Israelrüti hütsü ngunü künyang müsurüba yingki yingthsa kyo jüro müsurü tsü. Ta thalinü anyüpiu hiba yudsibong tsünü adesü anyüpiu honi tsünü dangkhidangnangrüba Abüdongba Tsingrangba, ihnü nüte dangkhidangnang kihchiba tsü hiba tsingkhu yorüba mah. Tange anga apüm tingtinü, yongkhi apüm jingmülümnü, azong apüm potinü ronung tsü, tsing tsü rosohng, ihnü hütsü nengdang kihchire. Yingki yingthsa roh-i, aikyakya trap trap ko sa sa longba hi nengdang kihchirüba mah. Ako abinü anyüpiu dangkhidangnangcho, hütsütade yukheh la yoba tsü Abüdongba-nü hütsü bekhyah lanü tsing tsü hanakeh tato ako yo lile, hanakeh tato. Khütupinüm, itipü müzipü jüro müsurübai. Hütsütade Israelrüti, Jihudarüti, adela, o, hiroh-i tsing titirü rocho hila, münya lipü, ihsa limih hi tingti khangnung epü, tronü, azong langthing, khüdu khangrü arüh tsü. Hütsütade, hiba yudsi sangrü honinü thali, Abüdongba Tsingrangba te, asangpiu ko achangka tsü, Abüdongba Tsingrang, ihnü nüte kihchiba, ihnü nüte dangkhidangnangba tsü, hiba tsing nengdang mah, tange alila, zürangnü, yingki yingthsa, chüronü ako tsü mürü apüm tsü chürosoh, ako amüi tsurüti khothamnü yong, tsünü linung nengdang, ihnü hütsü nengdang kihchirübai. Titirü, ako hiroh-i, limih tingtinung tsü hi nengdang ihnü kihchichoba mah. Ako yode, Abüdongba Tsingrangba-nü yuchicho. Ako ade ihsa tsing khüta royaro, hütsü kyo sa sa alimih la tsing tsü khütang tsü ro müsurüba. Müyurüti künyangta, hiba tsingki tsü khayong, arüh luthsa pithsa künyangta wüchoepü, Israelrüti jümü yukheh la yo lichoba, nührü adrongnü khibako. Honinü dangkhidangnangba tsü, abinü mükangti yobaba, hütsüla circle la tsü yaba, Abüdongba Tsingrang, nünü I kukhi mümüwajüde, I nyitsarü mümüwajüde, ko aronung shangtashi mümüwajüde, tsing mürosohde, ihnü hiba mükangti liba, circle hilanü I müshechinung, hila tu I pümnung. Yudsirü atsati, nünü lango khüdu nengdang kihchide, khüta khüta nge hiba nengdang mülalingde, I hilanü müshechinung, I khüta khüta mümühachinung epü dangkhidangnang mükyo thingo, nü sheki müsho thingo, Abüdongba te khütopi nünü honinü roh-i, ananü roh-i, khütopi dangkhidangnang kihchicho, yuzeng khüdu kyo, nünü münguchide la, I hiba circle hilanü I müshechinung, hila tu yanung, I mümühachinung, hilanü müchadunung. Dangkhidangnang tase tsü pathsaeko. Abüdongba Tsingrangba te, apu kukhi müling nengdang mükihchi honinü, tange süla, apu nyitsarü nengdang ko aronung shangtashi nengdang, amüwanung chingchocho. Ningo thsalangnü, pipe aku tap lanü, ihsanü, ki amüla chürosohng yakhang, amüla khang thunung, aikya chürosohng yakhang, aikya control thsanung, ihsanü, münyachi pipe la, ihsa khenyecho, münyachecho roh-i honinü, dangkhidangnangba Abüdongba-nü, lalingba thsayahiya, yudsi la athongrü. Abüdongba te, chingke liba, tu khenyero, hütsü khalo. Ihnü sa sa yingki yingthsa roh-i hi nengdang mükya. Limih jingronung shulüm heko müthehchehcho. Hise dongrale, hise tirale. Hütsüeko nyitsarünü kokha, hütsü kyo mülichehro. Anyi müyangnung, Tsingrangba tsünü, nü lasih king müdhele, nünü khakujüjüba müdhele, nünü tusü yujeba, Abüdongba te kihchikhangla, Abüdongba-nü la nü dangkhidangnang lalingjüre, Abüdongba-nü la nü tore, Abüdongba-nü la nü müwajüre. Ihsanü, yocho müjang, ihsa khenyecho pipe lanü ki, kihchocho kyonü, hila, turü ko dangkhidangnang la, tase aze honinü, nguchichoe ko, hiba yukheh ihsanü khütang, tsitsa yuchire. Abüdongba Tsingrangba-nü alimih la nguchi, amüla nguchinyere ta nünü dangkhidangnang mükherü tsü anguchi mütsarü baire. Abüdongba-nü la abi chah müyudsirüti mahkhang aparü tu mah lirüte nü tsü müwacho hütsülanü aya Tsingrangba akang liba Tsingrang e ko nguchinyere khali nünü mükichirü tsü, nünü müchingrü tsü Abüdongba Tsingrangba-nü alimih la thsayahiya nguchinung lichomi münguchichehrüba. Ijenü mümüküprü tsü, ijenü khakhuche müjarü tsü, hütsüeko dangkhidangnang Abüdongba Tsingrangba-nü lalingjünung, ako lalingjüba tsü ade hiba bekhyah ninglang yanglih nguchinung nengdang mah ta nü limih la linü, limihrünü ngunü nü müwajünyerüba, limihrünü ngunü kyangjünyerüba, limihrünü ngunü thsayahiya tsü nguchijünyerüba khali nünü müching, nünü mükichi. Hütsünü Abüdongba Tsingrangba nguchi tsü münguchichehre ko. Hütsünü Abüdongba Tsingrangba-nü dangkhidangnang tsü hechisohre. Ako hiba dangkhidangnang tsünü Abüdongba hechisohre ko yoba tsü hütsü. Alimih la nguchi nguyangti adrong nguchiba tsü nü dangkhidangnang konü thsayahiya tsü nguchinyere mah la Abüdongba mülingnü la tusü münguchicheh. Abüdongba müzeh khangnü mülingnü la tusü münguchicheh. Yorütaba Khrista nengla ako nguchinung hiba dangkhidangnang la tase zeng ko Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore. Hütsüeko Tsingrangba yu la khode ihsanü thingrünang tase azeh dangkhidangnang tsünü Abüdongba Tsingrangba hechisohre ko Tsingrangba-nü tase azeh dangkhidangnang tsü hechisohre. Ako yonü lile. Tase azeh dangkhidangnang tsünü Abüdongba Tsingrangba hechisohre ko Abüdongba Tsingrangba-nü tase azeh dangkhidangnang tsü hechisohre. Hi khüdubinü Abüdongba rü nguchi amüla. Nünü dangkhidangnangba tsünü Abüdongba Tsingrangba hechisohrüba. Abüdongba Tsingrangba tsünü nü dangkhidangnang tsü hechisohrüba. Akünyangnung yusi. Tu thsadaro apüm lalingjürüba. Tu chingro apüm ngurüba. Abüdongba Tsingrangba-nü tase müzeh dangkhidangnang, dangkhidangnang reba yüp nge nyo. Abüdongba Tsingrang hita, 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 hita. Adikehlang la, o, Abüdongba Tsingrang hita thsang, hita thsang, hita thsang, hita lalingnü Abüdongba hita shi, hita shi, Abüdongba tunang nü, nü, nü. Mütsibeba. Ihnü, khübibila dangkhidangnang. Kukhidi la khede hisü yuchi lile. Ya yüp nge nyo dangkhidangnangba nü ite ling aro mangza ro re alama re ra ro de ite ling. Tu khüta khechonü ya müpeba dangkhidangnang. Abüdongba-nü hütsü mütsatarere. Abüdongba-nü hütsü mükhechochehre. Ta, tase azeh dangkhidangnang. Nünü khütoi khakhuchehchehro. Nünü khütoi Abüdongba te longpinü. Hi chingchoire ihnü. Hi khenyerere ko yokhang Abüdongba-nü lalingjürere. Ije lasihking Abüdongba-nü tsatarere. Abüdongba Jisu Khrista jingte tase zeh kichingnü Abüdongba-nü lalingjüdunung. Khrista-nü tsataba tsü amokiti khüdubinü alongdi mülipo yachoba Mosa-nü hütsüla dangkhidangnangnü khode ja khüpyo chacho amokiti changsa jacho kyo hiba taseba tsü tsatarere. Khode Elisha ko abi monoti nyümong khüdu nguchirü chicho. Hütsütade nye khüdu parüte pü nya hiro konü singchunü würepü pütsü kihla khat yocha chabecho. Hi anyüba yangthsarüti akhi tharo la ngunung. Pü chabeko kihla züdubeko Elisha te aya alongdi mühle. Ih parü yo pü müshu hirorepü kihla longchobeko alongdi mühle. Khütanung ko yode Elisha-nü ja khüdu tangsa hiroba, khüila züducho, hütsüla züducho ko, hütsüla longyocho. Hütsüla Elisha-nü ja tsü khüpyo jacho, ko itsü pütsü mülingcheh chürocho rübaire. Elisha-nü dangkhidangnangcho, adüzü, hütsütade, pü itsü amüling mii, kih michah mülingcheh chüroba, Abüdongba-nü hütsüba tase dangkhidangnang tsü tsata rübai. Khode Israelrüti Joshua-nü nü konü arorüte khüta müsucho. Adela khüta, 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 arorü tsü müchangnung tsü, arorü tsü adesü adrong kesenung tsü nyingparü tsü Joshua-nü, ai, ninglang ya, nü ade khüila yaro, hütsüla mümühüchiba yang. Ihrü nguchi müthame, nye yaling. Ako yode Joshua thüre, thüre anyülanü thüre asangla khithingde. Joshua-nü dangkhidangnang nyüte yaling ko yocho nyünü mii mümühüchiko yacho. Hütsüba dangkhidangnang taseba tsü chünye yudsirüti chahnü Abüdongba-nü kangre. Atünung aringnung müliba Elija-nü, nührü Baal tsingrang mübürü tsimüyaba thanyang, thingyang, Abüdongba, hiri asha khesohnung shulüm, ninglangnü michang jürong, ako kiting yaba, kangnungrü kese, kepaba tsü, ninglangrü michangnü, ade, tabejang, ako Elija-nü dangkhidangnangde, ninglangnü michang jüro ko hütsüri apüm riri, trüpnü jüchoe, hütsütari dangkhidangnang, tase, Abüdongba-nü chünye, yudsirüti chahnü kangreko. Amüi sanü zadi, hiba dangkhidangnang tase, sürü kukhila liro, michang atsa thsapapa, michang rürüp thsapapa pümchoroh-i, nührü kukhi langchinung, nührü akang langchinung, nü akang künyang longphi linung, nührü mülung akoh ngunung, nührü hung, nührü trah amüwanung thsanung, dangkhidangnang tase tsü, aronung nengdang choyorüba. Prayers are prophecies of your future. Nünü dangkhidangnangba tsünü, nü aronung nengdang choyorüba, müngucherüba re. Ihrü tsurü nengdang hütsüta jang, lang khangdu jang, aronung la hitang, hitang ko nünü yoba, choyorüba. Abüdongba-nü lang khangdu jünung hütsüla. Nü tsurü amüwanung, nü tsurü nguchi ngunung, kuthi yangthi thsanung, khingkurü atherü atsa müwajünung, nünü choyo Abüdongba te kihchirüba, lasih king yonglangnü, nünü khode dangkhidangnangro Abüdongba-nü torere. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tsibong müdhe lilere, ngu lilere. Abüdongba-nü nü tsebong, nü tseyobong müdhe lilere. Nü tse thümro müthümro, tsi thümro müthümro, nü ting tsü, nü khyukhu tsü atinga mahro, thingyalere. Ta nünü ating thsanye müchingrüba, khüta ko müwajünungrü. Nü tsibong ating, tanye nünü Abüdongba te müyorü tsü, khüta müwajünungrü. Yujeba yore, Abüdongba jingte nünü mükhurang khode dangkhidangnang kihchiro, Abüdongba-nü müwajüreko, Abüdongba-nü toreko, khüta khüta uwa, nünü mümüwajüde, ih hiba circle, hiba mükangdi liba, hilanü ih müshechinung ko. Honinü dangkhidangnang choroh-i, nünü khyükhanglang Tsingrangba-rü thsayahiya nguchi tsü, hita du nguchinung. Kang yere, tashi Israelrüti tsü roku. Ijip limih lanü shemüsu, tsunorü atsa, fakham atsa, jingkhi atsa, khyako tsü, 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 nyitsarü apüm adela shise, sakhang beko. Ihsanü lede yuchire, Kanan limih la, züdurü tsü, asi surorü tu, Joshua ako Kaleb nyedu, Ijip limih lanü yamüsurochoba Kanan limih la züdu chehcho mah, aparü anyingcho apüm tsü langla asi surorü du thsachoe, ihsanü yukheh la khütang tsitsa yo lile. Hiri asi surorü tsü arüh lipilih la, rangmüla du li, luthsa phitsa, tsuyongrocho mah, arühnü yangdi, sidi, münguthing. Arühnü lita long ita münguthing, arühnü wall adidi tsü münguthing, hi khüta ako arühnü khodesü münguthingba limüdüm. Nyümong khüdu arüh Kanan limih chinung thsade Jericho yangdi shirücho. Jericho yangdi arühnü khode wüchicho, akang la münguthingchoba. Khüdubinü Jericho yangdi amüla ngurü tsü, asi surorü, rangmüla, lipilih la, lirü nyitsarü sünü, aya, hituorü, nyekarüba, adesü hütsü du mah wall, dingzi, atsinglang feet rore, 60 feet, khüdubinü atsing to lirü tsü, aya, hi khüta to, anyekanung ke, adilang feet yere, gari anyüh asang, la khudache, feet yere. Nyekarüba, Jericho-rü wall, atsinglang feet rore milang tsü, kuri gari, nyübong gari la, pümpa, rachi ngurüba, arühnü ashulanü, aya, ninglang yechirü chirü mah-o. Nyekarüba, hütsüri te khatanung tsüla, arüh tsünü amükohnung. Hütsüri kohchehnung tsüla amükohnung, Jericho wall, Jericho to müpho züdu, arühnü hütsüla khatanung tsü, alimih la, nyitsarü shutsanü la amükohnung. Ta Abüdongba Tsingrangba-nü, ihnü nührü nengdang nguchi khüdu nguchinung e, ihnü thsayahiya nguchinung e, ako nührünü yocho du nying, ako yo lile. Nührünü yocho du nying, nührünü yocho nyikhang la, ihnü nührü nengdang khata jünung ako hütsüri to toti liba, acheling, feet yere acheling, ashinglang feet rore, hütsü ihnü riri anga kangsohnung e. Chenge, nü phamüling, Jericho, pati liba, toroh-i, cheling, khüdubinü atranung alongdi müli. Hiba nguchila ihrünü mükohchehnung e, tirale, cheling rale ko nü trarü mah-o. Aya chenge ini changnangba hila tirale mükyangnung, I nitpü hila alongdi mühle mükyangnung e, ihrü tsurü hila mükyangchehnung e, hiba tsangnang lanü la sünung thsae ko nü phamüling. Hiba Jericho tingzi chelingcho kyo, Jericho tingzi tsingcho kyo, nü akang la nührü kukhi la, ako nührü mülung la. Hiba phamüling kirü lirü mah-o, nü nguchi mükohchehnung tsü, tside tongrapü, hiba tside hi sünü khüta thsajünung nü angpü nü phamüling lümrü mah-o. Abüdongba Jisu Khrista nengdang amükohnung tusü mühle, nünü tusü yuje la yocho nengdang khidangnang Abüdongba te yokhang. Nyümong khüdu, Jericho yangdi Abüdongba-nü kohchehjücho kyo, nü phamüling apüm Abüdongba-nü kohchehjünung. Hiba phamüling apüm Abüdongba-nü tronungba, yingyale ta nü dunü mükichirüba, nü dunü khakujü müjürüba, nü ni nengdang nünü khütobi khakujü jo tingcho, nü nitpü nengdang khütobi khakujü jo tingcho, nührü kukhi yocho münyi, nührü tsuzarü yocho münyi, thrachi rümchi, rachiba nengdang nünü khütobi khakujü jo tingcho, nü sheki khütobi sho tingcho, amüi ihsanü zadi, Abüdongba-nü nü sheki thsadare, Abüdongba-nü nü dangkhidangnang tase, ihnü hi nengdang müching ta hütsüre ihnü künyangba tsü he ko lalingjüro. Chünye Abüdongba-nü nü kukhi la thsayahiya nguchinyerü khüli, nü dunü khakujü müjücheh, nü dunü yuje la mütse, hütsünü Abüdongba-nü mülalingjürüba ire. Khrista yangrong, Abüdongba te kihching, dangkhidangnang tase zeng, Abüdongba-nü lalingjünung. Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrüti te yoko, nührünü yocho du nying, nyümong tharo, prayer walk. Jericho tsü mükangnü, nyümong khüdula khüdubi dangkhidangnang mükang, kyashang. Anyüu nyümong adesü khüdubi du mükang, kyashang. Dangkhidangnang mükang li, kyashang li. Throbi, nyümong thro mükang. Athanyüu nyümong la, thanyebi dangkhidangnang mükang. Hütsütade, ihnü nguchi khüdu nguchinung e, ako yo lile. God said, "I have a supernatural plan for you." Ihnü nührü nengdang khüdubinü thsayahiya nguchi nü thingke supernatural plan ako yo lile. Ihnü nührü nengdang nyitsarünü münguchi thingchoba thsayahiya khüdu lümchung yobale nührü dunü dangkhidangnang mükang ako yo lile. Mükohchehta shila hiba Jericho yangdi hi tsü ihrü khyang jangnü. Hiba Jericho yangdi hi tsü ihrü khyang jangnü. Mükang du mükang, ching du ching, hiba nguchi hila ihrü khyang jang. SDO post hila ihrü khyang jang. Engineer post hila ihrü kukhi khyang jang. Hiba ADC post hila jang, ihrü yucho khyang jang. Langnürüti, khüiba post nengdang nünü dangkhidangnang ro, au atsati, aba atsati, hiba yangdong hi ihrü khyang jang ko, dangkhidangnangnü mükang ko yorere, Abüdongba Jisu Khrista-nü, Jericho tsü chingcho, mükang, yocho nyi. Ihrü tsurü yocho münyi. Mütsa, hütsü du lümpümrü mahla, nü shiki sho dangkhidangnangba tsü müli, uwa mütsa, itba mütsa, ini tsü mütsarü, ini tsü mütsarü, hütsü du tsubo yobo cho, mükünyang, lasih king ni tsorüpnü lümyarüba mahla, nü shiki sho Jericho yang mükangnungba, süla nü chobe, amüi ihsanü zadi, nünü tusü yocho nyi Jericho yang tsü mükang khangla, Abüdongba Tsingrangba-nü, khütang tsiza yo lile, "I have a supernatural plan for you." Abüdongba-nü nguchijü tunung, Abüdongba-nü jünung, Abüdongba-nü lalingjünung. Khode, Israelrütinü dangkhidangnang mükangcho. Athanyüu nyümong, Tsingrangba-rü thsayahiya jürocho, ako Jericho yangdi apüm müchehjüchoba, dangkhidangnangnü Jericho yangdi kohchehchoba, ihsanü müdhe lile. Mükangre, Abüdongba te yongre, hila ihrü khyang jang. Ihnü hilanü müshehchinung, nünü mümüwajüta shila. Israelrütinü Abüdongba Tsingrangba jingte khode dangkhidangnangnü mükangcho, amükohnung faith, atsinglang faith rore, adilang faith yare, tsunorünü mah ta Abüdongba supernatural nü kohchehjüchoba, Abüdongba Tsingrangba tase tsü hütsü lile, ko hütsü apüm mah ta dangkhidangnang tase. Nünü münguchijüta shila, nünü mümüwajüta shila, ihnü kihchi du kihchinung e, anünü. Ih müchacho mahre, ih müchacho mah. Ta ihnü Abüdongba te, tsuzarü nengdang, nünü mümüwajüta shila, ih hilanü müshehchinung e pü, ih dangkhidangnangrüba, dangkhidangnangchonü ih kya adela, asami charo mütsarüba ire. Ilinü, Abüdongba Tsingrangba-nü, nü dangkhidangnang lalingjang ta. Kang khaula, Samuel surocho mürang. Ako bebürü atsa dangcho mürang. Israelrü michah akhudiba bebürü ko langnürü yangthsarü abi thsacho mürüto. Nü dangkhidangnang tsünü, Abüdongba Tsingrangba-nü nührü kukhi la tsuzarü atsa müwajürere. Nü dangkhidangnang tsünü nü ni ko nü nito lasih thsa mülasohrere. Achangka tsü Japanrü ngu khüdu lile ko yukheh la ihnü yuchiko. Hiba ngu aneng tsü koi, KOI, koi. Hiba koi ngu hi tsü ihsanü tu khüta kangrünang hütsü aichi du zirele. Hiba koi tsü nünü inch müya box la, inch müya tsü hitoi shidu thsanung, inch müya box la, hiba koi ngu tsü yoko kangkhanglang, abi bekhyah khütoi khütoi kange inch müya du thsanung. Hiba koi ngu tsü nünü inch kih box külüpba hütsüla kih tongyo kangkhanglang, sako ngu inch kih zinung. Hiba koi ngu tsü nünü inch 12 atüza feet khüdu box külüpko hütsüla kangkhangla feet khüdu zinung sako ngu tsü. Nünü hiba koi ngu tsü feet asangba atha 3.5 feet hütsüla box külüpba kih tongyoba kangkhanglang sako ngu tsü feet asangba atha zinung, zingshing zinung. Nünü khüiba size la ngu tsü yobaro hütsüroh-i du zire. Ako Japanrü ngu khüdu koi. Atüza ihnü yukheh la ko atsingurünü yochoba lümkehre. Koi ngu kyo. Nü dangkhidangnang tsü inch müya du thsakhang Abüdongba-nü hütsü shidu lalingjünung. Nü dangkhidangnang tsü feet asang thsakhang hütsüta feet asang shi müwajünung. Abüdongba-nü tronung. Abüdongba Jisu Khrista amüwanung tsü hita shi lile ko. Hütsüeko ihsa apümnü, apa dusü alang mühle, Abüdongba-nü kihchinung tue, Abüdongba te kihchinungba tue, hiba Abüdongba te kihchiba tsü, müzapü, yodu yong, Abüdongba mii nang mütsunung tsü, abi mii müthonung tsü, Abüdongba te nünü khode kihchiro, nü dangkhidangnang abinü lalingjünung, hütsütade, nü akang mülichinung, nührü kukhi müwajünung, nührü hung nührü trah nührü mülung mülichijünung, changnang liba kyangjünung, kutsüp müliba kutsüp khikhe yoba jünung, tsidi apüm Abüdongba-nü sajünung, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü nguchi nguyang khe nguchi apüm la pungro hiro sohnung, Abüdongba Tsingrangba-nü nü dangkhidangnang tsü lalingjürü tsü, arüh tsünü nü müinung ako nü tsüta apüm hütsüla chikhinung, Abüdongba jingte dangkhidangnang tase tsü amüla lilenung, ihsa apümnü dangkhidangnang Abüdongba te tu phamüling liro, lümdanü apüm Abüdongba te yong, Abüdongba-nü lalingjünung, Abüdongba-nü tronung, hiba dangkhidangnang tsü, nyümong mükhu nünü khüta yangtsuro hütsü kyo akang la. Dangkhidangnang tase tsü ako thsasohpü Khrista te aro tsehnung müküpko, hiba yu khüdu konü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng dangkhidangnangre. Apüm michah akohrü kang Tsingrang nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü nengla, nü chah yutsirü khütoinü, dangkhidangnang tase tsü, nü jingte khüdubinü amüla, nünü dangkhidangnang tsü hechisohre, ako dangkhidangnang tsünü, nünü alimih la nguchi amüla, nguchinyere, ko nünü nyingchoba tsü, sürünü nyichoko, nguchi kangnü nguchi, nü nenglanü nohlüm atsa khyanung, nünü trongko rüku nünü langnang ta. Nguchiti apüm tham ihrü za shotside, Khrista chomang langnüba ihrü apüm te zelingba, nü khehla piyocho dangkhidangnangre, nü lümchoroh-i du thsa.